Nizan kan i pumh ah phungchim pa nih khan khua sik ngaingai a ti. Nihin cu khua lum deuh ngaingai. Ṭhut zong a nuam deuh. I caan dang um lai lo suimilam pakhat i tim law an ka ti kan pastor te nih tu hi an ka hlen cang. Suimilam pakhat lem nih pahra a kal cang. Cucaah kaa timhtuahmi zat kha chim awk ṭha ti rua lai lo. Tawinak deuh in chim kan zuam ko lai. Lairawn pawl ti ning cun kan chim hnawh duhmi pawl an chuak ṭhan ta lai. Reverend Timothy Parhang kan pa pakhat Australia a kal lio ah bia an rak halmi cu thla kan cam tikah Jesuh na min in thla kan cam ti hna Jesuh min zong chim lomi hna Jesuh min in thla kan cam timi hna Fapa min in timi hna an tam ngai an zeidah hmaan bik a theology ah an ti. Anih nih a lehmi cu Pathian nih cun a theology le grammar te hna kha zoh lo eh lungthin kha biapi bik in chia a te ma cu a dih ko. Christmas hi ani kong ah tampi i alnak a um, chimmi zong a um. Asinain nihin ah a biapi ngaimi cu a ni kan timi nakin a sullam a biapi deuh tawn. Jesuh chuah ni taktak ti hi December 25 cu alnak tampi um. Sihmanhsehlaw a biapimi cu kan khamhtu Jesuh Khrih a chuak timi a ni kan khiah i a sullam kan hmanmi kha biapi. Chuah ni a fiang lomi tam nawn kan um ko lai mi cu mu. Mah lo pil lak lio ah khan hei ti bantuk a fangvoi boh lio hrawng ah khan chuak ti bantuk a ruah sur ngai te chuah lio ah ti hrawng si. Sinain salon piang ti ning ah cun matingka in kanmah te ni kan khiah. Cucu kan chuah ni ah cang ve ko mu. Ca kan va theih theih lonak in a biapimi cu sullam ngei te kan hmanmi cu nih theng kha si ve tiah sullam kan van lak duhmi kan khen ding kha a biapi ngaingaimi Khrihfami pawl nih kan tuahmi kongah hmailei zongah i al ding tampi um lai, cun chimmi tampi um lai, cu lak in kan dirhmun siseh law ti langhter ka duhmi si. Hihi cu biahlei deuh kan ti lai cu. Kan Bible bia chungah hin aa kalhmi thil a um tawn. Cu bantuk lakah nihin ni Christmas kong zongah hin tampi a um. Cun Christmas nih a chuahpimi tiah tunai zongah ka chim cang, derthawmnak in ṭhawnnak. Cun khatlei ah cun detkhawtnak asiloah Falam holh deuh si rua ka ti thlanglamhnak kan timi hi cu chungin cawisannak le sunlawihnak timi hi zong hi a si ahcun ṭhawnnak kan timi kongah aa kalh ngaimi thil a ummi a um. Tahchunhnak ah Biakam Hlun ah hin kan theih bantukin Israel mi pawl hi sal ah an tang lengmang i voikhat cu Babylon sal ah an tang. Cu Babylon sal i an tan lio ah hin Pathian nih a hmanmi ṭhawnnak le cawisanmi dirhmun in a rak ummi cu Pathian a thei lomi siangpahrang a si ko. Cyrus siangpahrang si. Syria siangpahrang, Persia siangpahrang. Cu Persia siangpahrang cu a hman i zeitindah a hman ti si ahcun kha amah hmang in thazaang, hriamnam, raltuk thiamnak, minung ṭhawnnak tampi hmang in Israel mi pawl kha Babylon sal in luatnak a pek. Kha nan zalong cang, nan luat cang, kir u law nan ram ah tiah a ti hna. Tampi an kir, asinain a kir ti lomi a tangmi tampi an um. Kan hnulei voikhat ka chim bal. Nihin ni kan ram dirhmun zongah ralzam i a ummi hi kan khua kan ram kan fuk dih ti lai lo ti a fiang ko. Tangmi kan um te lai. Kan za a lon lo caah si loin luatnak khatlei ah zalonnak kan hmuh ko bu ah fuh panh ṭhan timi a har ngaimi thil a um tawn. Kaka cu va um ko sehlaw chim duhmi cu Cyrus siangpahrang Pathian nih a hman tikah a ṭhawnnak, a thazaang, a minung ralkap bu tampi umnak, hriamnam ṭha a ngeihnak, raltuk a thiamnak hi vialte hmangin ṭhawnnak cun cawisanmi le sunloihmi sinak Pathian nih a hman kan hmuh. Khatlei ah Biakam Thar ahcun aa kalhmi atu nihin ni a chuah camtuak tiah kan ruah i kan lawmhmi Jesuh a chuah. Jesuh hi vawlei ah a chuah tikah a ṭhawngmi Pathian kha vawlei ah a ra. Cawisanmi Pathian kha asiloah sunloihmi Pathian kha vawlei ah a ra. Sihmanhsehlaw Jesuh in a rat tikah Pa Pathian ṭhawnnak chung i nun tu kha cu a nunnak ah a tlau lo. Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngei tiah nizan zongah thawngṭha kan theihmi a si. Cu ngei bu cun a zulhmi lam cu Pa Pathian nawl ngaihnak lam a zulh. Nawl a ngai. Laica kan ṭial nawl ngeih ngeihchiat ti pawl khom tawn i cu ngeih si lo ti ngaih nawl ngaihnak ngainak timi kha nawl ngaihnak lam a zul. Caw rawl einak kuangah a chuak. Cu bantukin vailam cungah a thi thah khawhmi dirhmun in vawlei ah a ra. Khoika dah a ṭhawngmi a sinak, cawisanmi a sinak, sunloihmi a sinak khoika dah um? A lang kho lomi thil tampi. Asinain a tlau dih maw, an thi dih maw ti cun a thi dih fawn lo. A nunnak kha a um ko bu in kha vialte nakin Filipi dal hnih ahcun nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak tiang ti kha si. Cu ahcun a ṭhawnnak cu mi nih teimi a si. Sunlawih a sinak, cawisan a sinak cu mi nih thlanglamhmi, mi nih nautatmi, zeirel lomi a si. A thi. Asinain thihnak tei in a tho ṭhan kan ti. Cucu a ṭhawngmi Pathian a si taktaknak, cawisanmi le sunloihmi Pathian a si taktaknak kha hi a nunnak ah a lang ve ko, a lang ṭhan, hmuh ṭhan khawhmi an si. Cucaah nihin ni Christmas kan timi ah hin kan caah a chuakmi Jesuh chungah hin ṭhawnnak taktak a um, teinak taktak a um, amah chung i kan nun kan ṭhumh ve i kan nunnak hi a nun tikah cawisanmi a sinak a kan ṭawmpi, sunloihmi a sinak kha kan nunnak ah a langhter ve zungzal. Cucu Christmas a sullam zong chikkhat te hmuh khawh lomi a si nain a lang ṭhanmi ah kan hmuh khawhmi a si. Cu nih cun a hmemi a kan nganter. Mi hmete a simi kha hmuh awk tlak zong a si lo tiah kan ti ko lai. Cu bantuk minung kha mingan ah a kan hmuh. Mingan ah a kan canter. A derthawmmi kha a ṭhawngmi ah a kan canter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in sifakmi kha mirum a rumnak chungah a kan canter. Cucaah Paul nih a chimmi cu zeidah a chim bal ti si ahcun ngeihmi zeihmanh kan ngei lo nain ngeih lomi zeihmanh kan ngei lo. Sifak ngaimi ko kan lo, sihmanhsehlaw mi tampi kan rumter hna. Cu rumnak cu a kan hrawmhmi kan si. A niammi sinak in cawisanmi sinak ah kan kalpi. Ngaih a chiami hna hnemhnak a kan pek, ṭhawnnak a kan pek, cu bantukin kan nun a tharchuahter ṭhan. Cucaah cun hla kan sak tawnmi, Mizo zong nih an sak tawnmi, i lungngaihnak cu puan ang hlim rawh. Nan ngaihchiatnak vialte kha Christmas ni ahcun puan bantukin hawk cang u. Nan caah lunglawmhnak le daihnak le ruahchannak aan petu Fapa Jesuh Khrih a chuak cang hi tiah kan sak tawnmi a sullam zong cucu si. Cucaah ngaihchiami hna zong hnemhnak a kan pek, cu bantukin ṭhawnnak a kan pek, nun tharchuahnak a kan pek, lungre a theimi vialte zong ruahchannak a kan pek. Nihin ni zongah kan khua kan ram hitin um lengmang ding hin kan ruat lo. Kan i ruahchanmi cu a ṭha te lai. Ni a ceu te lai. Kan puvan a nun lio cu democracy khua a dei cang, ni a chuak dengmang a ti. Ni chuak ṭhan rih rua lo ṭhan ah a chuak te lai ti kan i ruahchan. Cu ruahchannak vialte cu khoika ah dah hram an i bunh ti si ahcun nihin ni kan ca chuakmi Fapa Jesuh Khrih chungah Pathian sinak a tlingmi chungah hram aa bunhmi an si dih. Cu chungah cun a ummi hna cu mingan kan si. Mi sawhsawh kan si lo, mi lianngan kan si. Mah le mah zeihmanh ka si lo tiah aa timi kan um sual lai. Keimah ka tel lo zongah a poi lo a timi kan um sual lai. Ka pek lo zongah a poi lem lo, a lang lem lo kan ti sual men lai. Mi lianngan Fapa Jesuh Khrih ruangah na si. Kan Baibal kan relmi kan zoh ṭhan tikah Bethlehem sining kan hmuh. Jesuh chan i Bethlehem, Palestine ram hi kan theih bantukin ka Jerusalem maw? Jerusalem a tangah thlanglei ah Jericho, hika lei ah hin Bethlehem si, khuahme te a si. Israel kan timi cun tahchunhnak ah atu i Palestine kan timi hi Palestine ram chungah rak ummi an si. Thongka zakua 48 ah, sorry, kan Kawlram independence kan ngah kum ah hin Israel pawl zong hi independence hi anmah te Laiholh in declare an tuah, an cawngia maw? Cucu UN lei zong nih ti hi tiang hi tiang hi tiang ram timi pawl kha tu cu an i det khawt lengmang, Palestine he an i cuh lengmang nak kha hi luat la yi timi independence an rak thanh, independent ram kan si an ti in a rak um ciami pawl hma kha a chuak ṭhan lengmang tu tiang zongah. Aw, kha bantuk khan Palestine ram cu khati aa ṭhen rih lo tikah Jesuh chan ah cun Bethlehem cu tanglei ah a si. Cun Egypt i an va kalpi, an va thuh i an rak kir ṭhan ah khan Judea ram i uktu cu Herod a si. Cucaah kha chung i luh an ngamh lo caah a chakleipi Galilee ram ah an ra luhpi ṭhan kha kan hmuh lai. Khuamete mi nih zei ah an rel lomi khua a si. An nautat ngai kan ti lai cu. Cu lio ah Bethlehem in zeidah a chuak lai? Pawng hmuk lawng a chuak ko lai cu ti kha si maw? Sangvut cuan cing pa pawng hmuk leng ah zeihmanh a chuak lo. An khua zong mi nih nautatmi, Bethlehem khuami ti zong an minung zong zei rel lomi, mi hme te an si ti zohchukmi a simi kha Micah kan relmi chungah cun nangmah cu ti si, Bethlehem Afret, nangmah cu Judah ram chungah a hme bik khua hna lakah naa tel. A hme bik lakah tel. Sinain aa kalh ngaimi Matthai chungah kan rel ṭhanmi kha zeidah a si ti si ahcun a hme bik na si naisai lo. Ziah an khua cu aa thlen maw? Aa thlen rih lo. Amah sining tein a um ko. An minung tah an i thlen dih maw ti cun thlen dih hlah. Mifim cathiam degree sangsang ngahmi an rak karh tuk maw ti cun a si lem lo. A bik cun zeicaah tiah kan Bible relmi ah khan kan chim. Zeicaah tiah nangmah chungin ti si. Hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tukhal a si dingmi a chuak lai. Jesuh a umnak, Jesuh a chuahnak hmun hi a hmete in a nganmi sinak a hrampi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in chuahnak khua hi khatlei ah a derthawmmi te sinak in a ṭhawngmi sinak hram a si. Nihin ni ah cu Jesuh cu Bethlehem khua i a chuakmi a rak si nain nihin ah cun kan sinah Emmanuel Pathian tiah min nan sak lai. Cucu Pathian kan sinah um Emmanuel min cu a sullam cu Pathian kan sinah um ti a si. Cucaah cun khuahmete a simi sihmanhsehlaw a hme naisai lo minthang khua cu bantukin mi nih zohchukmi in cawisanmi khua cu bantukin sifak ngai bantukin a simi kha a rummi khua a sinak sullam kan hmuh. Sia Thang Tin Sum nih khin keimah khuatefa timi cauk a ṭial i Kawl holh in ka leh lai a cauk a ti. A Kawl holh na leh ahcun nga tawta liba tiah na leh lai ka ti a duh lo i tu leh ning kha chano chi le bawa tiah an leh piak rua. Khuate a si ko nain Pathian nih a cawisannak pawl tampi a langhtermi kha si. Tleicia kan pa pakhat Pu Ral Tu nih a chim bal an ti. Hriangkhan khuate hna eh keimah nan ka ngeih hi nan van ṭha tuk ti bal ko rua. I mete sihmanhsehlaw milian ngan timi kha minung lei zongah rak um ko. Asinain hika i kan hrambunhnak belte cu aa khat men lai lo cu. Cuticun Jesuh chuahnak cu khualian nganmi milian ngan sinak si kha chungah khan kan tel kho dih. Kan zapi kan i tel kho dih. Zei ruangah ti si ahcun chawva ah hram a bunh lo cata. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thazaang ṭhawnnak ah hram a bunh lo. Ngeih le chiah cungah hram a bunh lo. Hriamnam cungah hram a bunh lo. Degree a sangmi cungah hram a bunh lo. Kha vialte cu kan hram bunhnak nih a hrin dingmi tu a ṭha lei in a si awk tu si. Cucaah nangmah le keimah zong cu bantuk chungah Bawipa nih a kan luhpi khawhmi, luhpi zong a kan duh i a luh zong a kan luhpimi kan si ti kha philh lo a haumi din nihin ah kan tuahmi Christmas sullam zong si. Asinain minung nih hin kan zuan hnawh duh tawnmi cu mithmuh kut tongh khawh an si tawn. Mithmuh kut tongh khawh a si lomi chungah kha hna an tling ko timi nakin a thluachuah a thilti khawhnak tu kha kan duh deuh. Cucaah hlan phuah tawnmi hlan phuahmi pakhat phuah tawnmi ti cu keimah phuah tawnmi lo hla an phuahmi sak zong kan sak tawnmi cu thil petu na thil pek si loin thil petu nangmah duh deuh kan cawnpiak. Damtertu na damnak si loin damtertu nangmah duhneuhnak kan cawnpiak ti si. Cu bantuk in kan zuanhnawhmi thil a um lio caan zongah kanmah a kan sawm zungzaltu Hosea chungah a ṭialmi kan hmuh. Hosea dal 11 chungah kan hmuhmi cu Israel cu ngakchia a si lio in ka dawt. Ka fapa cu Izipt ram chungin chuah awkah ka auh. Sihmanhsehlaw ka kawh deuh hna paoh ah an ka hlat chin lengmang. Kan zuanhnawhmi cu kha kan hrampi taktak si loin hrampi nih a chuahpi i a theitlai hrawng khi a si tikah kan tliktak lengmang. Ka kawh deuhdeuh cu tikah cun an ka hlat chin lengmang. I Baal sinah raithawinak an tuah. serchommi siasal sinah khan rimhmui kha an khangh tawn. Minung nih kan duhmi pawl cu kha si. A langmi kanmah zong kan thang ṭha deuh seh, kan min ṭha deuh seh timi zong kha tam deuh thawinak zongah tuah pekchanhnak zongah a hmangmi kan si. Sihmanhsehlaw kan zuanhnawh dingmi cu kanmah a kan kawl i a kan zuanhnawhtu kan hrampi Jesuh Khrih kha a biapi bik in tlai selaw cu chungah cun kan zapi a derthawmmi ṭhawnnak chungah sifakmi rumnak chungah a niammi cawisannak chungah ngaih a chiami hnemhnak chungah lungre a theimi ruahchannak chungah kan luh khawhnak lam a kan onpiak zungzal. Cu nih cun hrinmi thil a ngei. Hrinmi thil a ngeihmi tampi lakah tlawmpal pakhat pahnih te lawng kan chim lai. Dawtnak a hrin. Christmas nih a chuahpimi tunai kan chimmi der derthawmnak in ṭhawnnak ah detkhawhnak in cawisannak lei ah simi cu chung i kan um tikah hrinmi a um ṭhan. Cu a hrinmi hna cu dawtnak a si. Aa ralmi van le vawlei kha an i hnam kan ti tawn maw Christmas ah? Ho nih dah hnamh ti cun van nih vawlei kha ra hnamh. Van a zamtak i van in aa thup lengmangmi vawlei kha van nih a ra hnamh. Dawtu Pathian, sertu Pathian, a ṭhawngmi Pathian, cawisanmi Pathian zamtak in siasal lei ah mah duhmi lei ah a kal lengmangmi minung kha a kan kawl i amah Pathian tu nih a rak kan hnamh. Fapa Jesuh Khrih in kan hnamh. Dawt lomi hi cu hnamh um bal lo ti chim tawn. Judas Iskariot lawng nih veikhat kha a hnamh rua Jesuh zuar lio. A dang cu um lem lai lo. Kan huat tuk i kan hnamh ti pawl cu har deuh men lai. Hnamhmi Pathian nih a kan dawtnak aa ralmi van le vawlei kha an i hnam. Misual mipalh kha a palh lomi tu nih a rak kan rem. Cucu Christmas ni ah a lang. Palh lo bu i a palh komi va nawl le va rem cu a fawi lomi. Christmas sullam cu cu si tikah a sullam kan theih tiang lawng si lo. Cu a sullam cu kan nunpi ve nak ding kha kan cawnpiak. A hrin kan ti. Kha a har ngaingai hihi. Laimi hna nih a cutin na kan ti na kan sersat maitlam ti pawl zong kha ti kan thang na kan chiat cu tampi a um. Cu bantuk chung in a palh lo ko mi tu nih a palhmi tu va nawl va rem cu khuaruahhar ngaingai. Zei ruangah dah cucu chuah cu dawtnak ruangah si. Cucaah Luka thawngṭha chungah van ralkap bu hna an hlaremh a tawi ngai kan timi chungin a cang hnihnak te mu. Chorus ngei rua lo mah hlaremh hi. Cu a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, daihnak um ko seh, i rem ṭhannak timi. Nina a ralmi, huatmi, rem lomi, a mui ka hmuh hin ka luak chuak ti hrawng hna khi um kho ngai. Ka huat tuk. A biachim a holh rel hrimhrim. Kan ngei ngai. Ralmi, huatmi, rem lomi kha vialte nih hin ah kan ngei kho. Christmas nih a chuahpi ni nih a hrin dingmi cu cu hna he i rem ṭhannak si. Har ngai. Sihmanhsehlaw cu lam cu Jesuh nih a zulhmi lam a si caah vawlei ah a chuak. Kha bantuk kan ngei cio lai. Nihin in thlacamnak in i tim tuah usih. Direct i kan ti khawh lo hmanh ah thlacamnak in i timtuah hna usih. Huatmi, ralmi, remlomi, mitkem deuhmi kha vialte kha thlacamnak in remnak, dawtnak ngeih khawhnak i tim hna usih. Anmah he naih deuh i zum um i zuam hna usih. Anmah he biakchawnh i zuam hna usih. Bia i chalh si lo maw biakchawnh ka ti cu Salm hla i biakchawnh si lai. Cu bantuk in kan nunnak ah remnak sernak caah kanmah tu nih hma lak hmasa zuam usih. Initiative timi malak hmasa nak ding. Cucu Christmas nih a chuahpimi lakah telmi an si. Cu bantuk ah kan theih tawnmi a luan ciami kum 105 hrawng a si. Cucu vawlei ralpi voikhatnak ah khan German le England, British hnu ah kan timi pawl hi hi pawl an i tuk an i thah cuahmah lio ah khan an i bawh ko, an lang ko ti si. Lam nai te in an i bawh, khat lei ral hor khat lei khat lei an i bawh ti in an i kap cuahmah. Christmas ni atu bantuk hi a phan. Cu tikah German pawl nih khan aw Christmas si pakhat le pakhat i dawtnak i remnak vawlei i a umnak ding caah Fapa Jesuh Khrih chuah ni camtuk a si an van philh lo an au. Cu tikah cun kan kap ti lai lo an ti. Kap loin meithal kan chiah lai. Ca an tar i khat lei a rak rel khawh dingin an ca cu ngan pin an ṭial i German cu kan theih bantukin English an thiam tuk ve lo i You no fight, we no fight an ti. Mah cu an caṭialmi si maw? Rak kan do hlah u, kan in do ve lai lo ti khi si ko lai cu sullam cu. You no fight, we no fight ti kha an ṭial. Cuticun capi cu an tar i phayawng pawl kha an hon van, mei an hon van i cun Christmas decoration bantukin thing hna kha an hon tuah i hika lei i Mirang pawl zong nih aw si tak an meithal an chiah dih, ral ralthuam vialte an chiah dih, an i nai i hor ahcun an i tong i pakhat le pakhat an i kup an i hnam i zei ruang ko ah dah kan i thah? Zei ruang ko ah dah kan i ral? Zei ruang ko ah dah kan i huat, kan i rem lo? A biapi bik cu power, nawlngeihnak i cuhnak a si. Kha vialte hna zong Christmas ah an hlo dih, an tlau dih. Cu bantuk cu nihin ni ah kan pawngkam i ummi in thok a haumi dirhmun ah kan um. Dawtnak kan timi cu ral hmanh kha dakaw, meithal le hriamnam kha hmanh kha dakaw, a thlak dih i pakhat le pakhat i kup i nam buin a ser hna cu Christmas nih a chuahpimi an si. Cute zong cu kan zoh ṭhan ding an si lai. A pahnihnak cu remnak le diknak a dongh tiang kilven khawhnak a chuah. Kilven an hau tawn. Remnak hna zong hi kilven a hau zungzal. Veikhat ka rem cang za cang ti si lo cu a dongh tiang kilven a hau. Cu bantukin diknak timi zong kilven a hau. A dongh tiang kan kilven ding an biapi tuk. Zeicah tiah cun hrawktu an um tawn. Dawnkhantu an um tawn. Cu hna hrawktu lakah cun power nawlngeihnak i cuhnak, hakkauh duhfahnak an tel tawn. Cu bantukin i silhnalh duhnak hna khi an tel cu. Minung hi kanmah hi thiam coh kan i duh tuk tikah kan i silhnalh tawn. A hmaan lo zongin upa pipi aa silhnalhmi hi ka theih tawn hna i aw cu bantuk minung ceu maw kan si. Mah le mah i silhnalh minung hmai ah kan mang Pathian nih cun a theih dih ko. Minung hmai ah cun kan mithmai ṭha men lai. Keimah ka palh lo, keimah ka hmaan, a keimah ka dik timi i cuhnak ruangah a hmaan lomi pi silhnalhnak nih khan zeidah a chuahpi ti si cun atu nai i remnak kan timi le a dikmi timi kha a thah tawn, a hrawh tawn, dawnkhantu ah an cang tawn. Cu bantuk dawnkhantu thil an um lengmang, an um rih ko lai. Nihin zong ah hin kan ram ah hin i dohnak fak taktak kan ton caan a si. Hi bantuk i i dohnak cu zeidah a si cun a dikmi kan i cuh ti khi si cu. Khatlei zong kan dik, khatlei zong nih kan dik. I silhnalhnak hna zong um pah lai cu khatlei ah cun. Cu tikah a dikmi taktak a thi tawn an ti. Biadik biahmaan a thi tawn. Zeicahtiah cun a dikmi i cuh timi Aa khat lomi i cuh kan hmaan ve ti i cuhnak nih khan a dikmi taktak a thah tawn. Cu bantuk lakah kilven a haumi a si. Remnak le diknak bawi a simi Jesuh zong hi cu bantuk nih a tei a chuah lio ah hin nizan zongah thawngṭha kan theih. Herod nih khan nawlngeihnak a duh tukmi kha ka sung sual lai ti a phan tikah ngakchia kum hnih ri in a tang ti si. Tunai ah a chuak ti ko bu kha ka tlolh sual lai ti ruangah kum hnih tiang kha thah hrawh dih a tim. Cucu zeidah a si tiah cun a dik lomi in i silhnalhnak in a dik dirhmun lak duhnak si tawn. Cu bantuk in vawlei ah hin teinak kan timi hi diklonak nih diknak hi a tei caan a um. Ṭhawnnak kan timi minung thil ti khawhnak maw hriamnam maw phaisa ṭhawnnak nih maw a dikmi dirhmun a chuh caan tam tuk a um ti chim zong ka chim lengmang. Cu lio ah cun kilven a hau i Herod zong nih cuti a ti lio ah cun kilven a haumi Jesuh Egypt ah va thup u, va thup u. Egypt cu kan theih bantukin atu nai Hosea kan rel zongah ka fa cu Egypt in ka chuah ṭhan. Egypt cu saltannak si cu. Diklonak lakah, a hmaan lomi lakah, rem lonak lakah kan um caan tampi um i cu chung zongin kan i kilven hau tawn. I kilven. I kilven tikah kha Egypt ram ah khan zungzal in sim ti cun si lo. Himnak ding caah caan zeimawzat te kha tlikpi kilven thuh hna a hauh caan um tawn. Ka dik ko. Mino hlai na dik lo hi nangmah hi thah ding na si tiah va ti usulaw tu hi kanmah tu kan ti manh hlan ah kan thi hmasa lai. Cucu a dik tiah kan ti ko lai nain kilven ning thiam lonak tampi um ve. Ca kan hnulei zongah ka chim hika ah tulio kan ram sining boruak ah cun hika ah han the least casualty kan ti. Rawhralnak le thihlohnak, thi le hnai chuahnak, sungzatlaknak, tlaihnak le khihnak a tlawm khawh chung tlawm in the best government a cozah ṭha uknak ṭha chuahnak ding hi thla zong kan cam lengmang hau. Cucaah a dikmi hi lang lo i a umnak caan chilhkhuh caan a ummi um lio caan ah kilvennak ding a hum a hau. Egypt saltannak ram rem lonak in dik lonak in i dohnak in khatlei ah i kilven a hau zungzalmi ah kan um. Cucu a thihnak hnga lo, a lohnak hnga lo kan kilven zungzal dingmi Christmas nih cun a kilven zungzal le a dongh tiang cucu Pathian khatlei ah sunparnak zong nunnak ah a thawhṭhannak in a co ṭhannak cu bantukin a derthawmmi a sinak in a ṭhawngmi a sinak a langhnak kha Christmas nih kan zapi tinco khawhnak ding caah a chuahpimi a si. A hme a ngan um lo, mirum sifak um lo, cathiam thiam lo ti um lo, thleidannak um lo tein kan zapi caah lam a onhmi kha nihin ni ah a tingcomi sinak in Christmas kan phak ni hi sullam ngeihter hna usih, nunpi hna usih ti kan sawm hna. Pathian nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.